Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ib tug phooj ywg nws kuj hais tias nws kuj trade poob poob li, nws xav kom kuv ua ib qho video qhia peb sawv daws trade no na. Mas kuv yog no kuv nrhiav txhua tsav txhua yam li na, mas kuv kuj muaj uas ib qho uas hom phiaj trade thiab, mas kuv coj share rau peb trade na. Qhov lub vib thi trade no mas yeej noj kawg nkaus li os, tiam sis mas yus tsum trade tsawg tsawg kom uas nws mag tus clav ntawm no cab los yus tsis poob nyiaj na, mas koj mam li npaj order, npaj order rau ib yam no ntag na. Mas trade no mas yeej tsis poob li os, kuv trade yeej tsis tshua los poob yooj yim na rau vib thi ntawm no na. Mas peb tsum siv ib co indicator los pab rau peb txiav txim siab yom. Rau qhov tias kuv kuj tsis keej trade cov clav no kiag thiab na. Cov zoo no, cov xej nras qhais nws zoo no kuv tsis paub trade thiab na, kuv tsum siv indicator no pab thiab. Mas cov indicator kuv siv mas kuv qhia peb sawv daws tso yom. Cov nej mus qhov trend ntawm no na, ces nej mus moving average ntawm no na, ces double click moving average ces kuv siv ces yog txoj moving average 34 yom, 34, shift 0, exponential, close, ho xim ces yuav taaj cas tau yom. Kuv tso ua ib txoj xim qaim hli ua ntej, qaim hli ua ntej, tso me me tsis txhob tuab. 34, txoj no mas yog 34 os, 34 exponential close. Ces ib txoj ntxiv thiab, moving average dua thiab, 34 thiab, exponential high na, exponential high, zoo yam qub kiag tiam sis mas pauv qhov exp to no ua high na, ces pauv ua xim xom xom no tau, xim xom tsis zoo nkauj yom, pauv ua xim xiav los tau. Ces ib txoj thiab, ib txoj yog moving average 34 low, low ntawm no na, low no ua xim tshauv tsawv no. Mas peb txoj no puas yog moving average 34 na, tiam sis mas nws cov uas period hauv ces yog 34, tiam sis mas cov MA tej no ces yog exponential thiab high low thiab close xwb na. Qhov no yog close thiab high thiab low peb qhov no xwb na. Mas nej yuav pom cov peb txoj kab yam no, peb txoj kab yam no. Tas ces siv ob txoj moving average ntxiv thiab, ib txoj ces yog moving average 144, exponential close, exponential close na, txoj 144 na. Ces kuv ua xim dawb yom, ua xim dawb, ces muab ua kom nws ua txaij txaij, ua xim dawb kom txaij txaij. Ho ib txoj ces yog 169, exponential close thiab ua txaij txaij ib yam thiab. Kuv ua xim paj yeeb no, tsis xim paj yeeb, ua xim no, nrog txoj saum no na. Nej ntsia nej pom dab tsi tam sim no. Tas ces ib txoj, ib tug na, ces yog nej mus nrhiav, kuv siv MACD thiab na, MACD, EMA 12, slow, fast 12, slow 26, ho SMA 9 na, close xwb na. Ces mus taaj xim, nyiam xim dab tsi ces taaj xim rau xwb yom. Kuv kuj nyiam xim qaim hli thiab xim liab no, kuv kuj nyiam xim qaim hli thiab xim liab no. Tiam sis mas txoj no kuv tsis tshua siv, kuv muaj siv txoj tus MACD ib yam nkaus thiab mas tias yog xim xwb na. MACD color na, ib yam nkaus tab sis yog xim xwb. Ces kuv kos OK no na, ces xeem nws liab liab no ces nws nqes, xeem ntsuab no ces yog nce, ntsuab ces nce ib yam no xwb. Tiam sis zoo ib yam nkaus li tus pag ta, zoo ib yam nkaus li tus MACD saum no xwb. Zoo ib yam nkaus xwb, tiam sis mas nws yog xim xwb, ho no tib xim, siv zoo ib yam nkaus xwb. tsis muaj tsis txawv li ces kuv nyiam cov ua xim no xwb. Tag ces siv ua stochastic na. Stochastic ces yeej yog cov tha ma da xwb na. Stochastic, tib qhov o los no ces mus taaj ua 833, mus ua 833 ces kom ok. Tag ces muaj ib tug mas yog zigzag yom, nws siv ua peb tug los tus zigzag no mas yog twg tsis muaj kuj thab tuaj kuv mam xa rau. Zigzag ces siv lawv 12.53 xwb na. Nej ntsia zigzag xim liab no kuv coj mus pauv ua xim kom pom zoo. Ua xim paj yeeb kuj tau. Xim paj yeeb no ua kom zoo li no los nws txawv lwm cov na. Mas kuv qhov vib thi nrhiav noj ntawm no kuv yeej noj kawg, noj yaws kawg na. Noj yaws kawg kuv coj tshem rau peb sawv daws saib tias noj li cas. Nqe ib na peb yuav yuav mas peb follow trend xwb na, lossis peb uas yuav raws trend xwb, vim tus nws nqe no peb yuav sell nkaus xwb tsis yuav nce os. Mas peb mus saib graph ib hnub ua ke na, ib hnub ua standard na, ib hnub standard mas piv txwv tias ib hnub no na, ib hnub no cov MACD ntawm no na nws nyob hauv qab no na, nws nyob hauv qab no mas peb tsis lam yuav nce li na, peb tos sij hawm yuav nqe nkaus xwb. Tiam sis mas peb tsis kov graph ib hnub thiab, ces peb saib graph ib hnub ua li hais tias ua lub hom phiaj hais tias nws yog nqe, nws nyob hauv, cov MACD nyob hauv ces peb hais tias yog trend nqe no na. Ho MACD nyob saud ces peb tias yog trend nce, ces peb yuav nce nkaus xwb. Ho MACD nyob hauv peb tias yog trend nqe, peb yuav nqe nkaus xwb na. Ces nej ntsia kuv cov ntawm no, nej taaj tas nej pom zoo yam no. Nej muab nej cov no coj mus tso hauv tag ces nws pom zoo yam kuv li no. Muab saib loj loj ces twg cov uas txiaj nra khav no na, theej thiaj ntawm no na, nws nyob siab dua cov no thiab, cov no, cov kab ntawm no, cov kab ntawm no na, peb txoj kab no nws nyob siab dua ob txoj no ces yog trend nce na. Mas peb ntsia nws yog trend nce mas peb yuav nce xwb os. Nej ntsia tau cas nej ntsia, qhov no yog cov graph ib hnub na, no na, ib hnub no, nej ntsia ib hnub na, yog ib hnub. Ces twg peb ntsia tias ok, tam sim no nws yog trend nqe lauj, no ces nws nyob hauv no peb ntsia nws yuav nqe xwb na. Ces peb los saib trend 4 xuab moos, yog trend 4 xuab moos na, nws yog trend nyob hauv xwb yom, nws yog trend pob thooj no nyob hauv xwb na, mas peb ntsia nws yog trend nqe xwb os. Ces peb los ntsia peb yuav trend, peb yuav 1 xuab moos na, 1 xuab moos peb los qhauj los qha rau 1 xuab moos, tab sis mas yus yuav tsum siv li 4 xuab moos thiab 1 xuab moos thiab no thiaj ntxiag los saib ua ke mus rau ib hnub na. Tiam sis mas peb yuav mas yuav rau cov graph 1 xuab moos thiab 4 xuab moos no xwb na. 1 xuab moos 4 xuab moos no mas tab tom zoo zoo yuav na, tsis txhob yuav cov qe qe na, cov qe qe no mas nws phav puav sai dhau, sai dhau lawm, nws tsis zoo kov na, koj tsum yuav 1 xuab moos thiab 4 xuab moos xwb na. Mas nej ntsia kuv muab piv txwv na, nej ntsia kuv muab ib txoj los rau ntxiv thiab. Nej muab ib txoj uas, ib txoj moving average, moving average 36 na, exponential close xwb. Tiam sis muab ua tuab tuab yom, muab kom tuab tuab, ua xim dab tsi, ua xim ntsuab xiab rau na. Nej puas pom txoj tuab tuab no? Tam sim no txoj ntsuab xiab no mas yog txoj moving 36 na. Txoj 36 no mas nws yog MACD xwb na, yog MACD hauv no xwb os. Ua yog kuv hais tias nws yog MACD. Nej ntsia thaum twg tias, nej ntsia na, nej ntsia thaum twg cov uas, cov theej thiam ib txoj ib txoj ntsuab na, nws nyob siab dua txoj ntsuab kuv tso ntawm no na, ces yog tias MACD nce, nyob siab dua ces MACD nce, nce tshaj xum rau saum no, MACD muab xoom xoom ntawm no yom, qhov kav tus yees qhov no yog xoom xoom na. Thaum twg cov theej thias no nws nce siab saum no na, siab rau txoj ntsuab no na, ces piv txwv tias cov theej thias ntawm MACD no nce siab saum no thiab, nce siab xoom, nce dua siab dua xoom na. Mas thaum twg na, qhov no mas kuv qhia rau nej, kuv qhia ob peb yam los mas nej ntes ib qho ib qho mus kawm kawm tso na. Piv txwv tam sim no cov no nws nce tuaj dhau saum no mas txhob txwm maj yuav. Piv txwv tias cov no nce teb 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 tuaj dhau kiag yam no mas nej txhob txwm maj yuav na, txhob maj yuav, nce os, ib co mas nws nce teg teg no tas rov qab nqes na. Nej tos nws nce teb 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 saum no tag mas es nws yuav, thaum nws nce cov uas no nce teg tsuag tsuag saum no na, mas uas stochastic ntawm no na nws yuav tham overbought, oversold, overbought, oversold kws yog nws nce siab tshaj 80 mus rau 100 ntawd na, mas thaum no mas nws yuav nqes na, mas nws tsis nce los mas txhob maj na, mas nej tos kom nws nqes los nqes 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 los na, nqes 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 los es sto no poob los qes qes thiab, tiam sis mas nws nqes los tsis tshab txoj 36 na, tsis tshab 36, piv txwv tias cov MACD nws tsis nqes dhau hauv no na, nws tsis nqes dhau xoom mus na, ces nws qab pim tuaj qhov no ces nej mam yuav nce xwb. Piv txwv nws nqes los txog qhov no lauj, ces yog koj muaj nyiaj na, yog yus muaj nyiaj ntau yom, ces 0.01 rau qhov no, ces yog nws yeej nqes nyob hauv qab 0.01, taaj lob 100 cum rau qhov no xwb no. Piv txwv tias kuv yuav teg rau qhov no ib thib, piv txwv tias nws nqes los txog hauv qab kuv yuav teg rau qhov no, ces yog tias kuv taaj stop loss rau qhov no xwb na, yog nws nqes los tshab txog qhov no ces qhab lob lawm xwb na. Tiam sis mas nws tsis tshua poob yooj yim na. Vib thi ntawm no qhov kuv kov no tsis tshua poob yooj yim os. Yog nws nqes txog qhov no, yog leej twg nej sib txias tau maj maj kuj tau, tos twg nws nce ib tug ntsuab ntawm no rau na. Thaum twg nws nqes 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 txog qhov no na, es nej tos kom nws nce tus ntsuab tuaj siab ib yam tus no los sis siab zog tus no saum toj na, yog tus ntsuab no ib nrab qhov no xwb mas nws tseem tsis tau nce os. Yog tus ntsuab no nce tuaj siab dua tus poob liab no no na, ces teg tag nrho kom tas tus no ces nej mam yuav nce tus no na. Mas yuav nce tus no ces tau kas nplais pes tsawg ces tua xwb na, nyob ntawm yus xwb. Tau kas nplais pes tsawg ces tua nyob ntawm yus thiab yus xav tuav ntev npaum cas, tab sis mas tsis xav kom nej tuav ntev rau qhov lub tab laj no yus tau kas nplais yus txaus siab ces tua xwb. Rau qhov nws ua, tej zaum nws yeej nce zoo nkauj tsis poob vwg los hauv no yus kuj tsis paub na, ces yus tau li cas ces tua li ntawd xwb. Mas kuv, qhov no kuv piv txwv rau nej saib xwb, mas thiab no kuv qhia vib thi kuv yuav noj nyiaj hauv no rau nej saib os. Nej ntsia hais tias thaum twg tias cov theej thias no tseem nyob hauv qab cov xej no na, thiab cov peb txoj no tias txoj ntsuab yom, nws tseem nyob qes tshaj ob txoj no ces nws yog trend nqes xwb, mas yus tsis yuav nce na, yus yuav nqes nkaus xwb os. Ces kuv yuav trade hauv no na, ces kuv ntsia, kuv piv txwv ib qho rau nej saib na. Zoo li graph ib hnub na, graph day na, cov MACD tseem nyob hauv qab ces kuv ntsia tias nws yog trend nqes xwb mas kuv tsis yuav nce os. Thaum twg nws nce tuaj li no ces yus tsis noj na. Ces mus saib lwm tus nyiaj lawm, dua lwm tus sku nws lawm no na. Ces ib hnub tseem nyob hauv ces kuv mus yuav nqes xwb, ces kuv piv txwv qhov zoo nkauj nej yuav, yog nej xav kom nplua nuj hauv lub tab laj no mas nej txhob maj maj os, txhob maj maj, nej tsum tos kom nws zoo nkauj mas koj mam yuav mas tsis poob yooj yim os. Yog koj maj maj koj xav xav nplua nuj, xav xav kom nplua nuj kiag, tso nto nplua nuj kiag cov no ces mus tsis dim. Nyob tsis tau tab laj no poob nyiaj tas ces thaum kawg ces hais tias tab laj no dag noj dag haus ces tiag tiag mas tsis yog. Yus khooj yus tsis tau yus tus kheej na, yus khooj tsis tau yus tus kheej ces yus xav kom nplua nuj tsuag tsuag, nplua nuj sai sai ces yus tso ntau tso loj loj ces tsis txaus cov kab no nws rub na, nws rub yus na ces yus ntuav ntshav na no. Mas kuv ua rau nej saib na hais tias kuv yuav li cas na. Kuv yuav mas kuv yuav, nej xav kom tau zoo nkauj mas zoo yam qhov qhov ntawm no na. Kuv zoom kom ze me ntsis thiab na. Yus ntsia nws yog trend nqes os mas yus tsis yuav nce na. Yus ntsia nws yog trend nqes mas yuav nqes nkaus xwb os. Piv txwv yog qhov no na, nws yog trend nqes, nws yog trend nqes ib hnub mas nws yog trend nqes os, thiab 4 xuab moos nws tseem yog trend nqes. Piv txwv qhov no nws nce tuaj no, nws nce tej tuaj no nej ntsia na, cov MACD no tseem nyob hauv qab no na. Kuv muab tso qhov no, tso ib tug no thiab. Nws nce tej tej tuaj yam no mas thaum nws nce tuaj txog li qhov do xwb mas tus zigzag no twb nce, twb tawm plaws los. Piv txwv zoo li koj, zoo li kuv rub qhov no nej saib. Zoo li tam sim no mas zigzag tsis tau tawm na, tiam sis mas qhov no nce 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 tuaj saum no na, mas tus zigzag no twb nce lawm, tus zigzag twb nce lawm mas yus tos, kuv muab piv txwv, kuv qhov kuv hais nej ntawd, piv txwv zoo li yam ntawm no na, qhov no kuj tau. Ib tiag nej tsum paub ob peb yam thiab yom. Thaum es cov nqe no nws poob los qes dua tus MACD no no na, txoj xim ntsuav no ces MACD poob qes dua xum ntawm no nej ntsia na. Yog thaum nws nce rov qab tuaj mus no, nws nce tsis tau tshab, tsis tshab txoj no na, thiab MACD nws tsis nce nyob saum no na yom. Ces txoj xov tooj no nce tuaj siab siab yam no yom, nce tuaj siab siab na, kom nws maj mam nce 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 no nej ntsia. Thaum nws maj mam nce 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 no mas txoj xov tooj maj mam nce tuaj lawm, tiam sis MACD no nws tsis nce tshab sab saud na, ces nws mus mus yam no ces thaum twg nej ntsia hais tias thaum twg MACD nyob siab siab saum no lauj, yog nyob li no kuj siab tiam sis tsis tau siab heev, yog nws tshab kiag saum no mas zoo yuav, tiam sis mas thaum nws tshab kiag saum no, cov MACD no tsum nyob hauv qab no mas thiaj yuav na, thiaj yuav. Ces qhov no nws nce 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 tuaj txog qhov no ces MACD tseem hauv qab, nws poob teg los tus liab no ces yus mam sell qhov no xwb. Ces koj tuav qhov no ces tau li 220 point, ces yog koj ib lot ces tau 220 dollar lawm. Zoo li no xwb, sis poob tus no teg qhov no, ces tus liab no poob, tus ntsuab no poob qhov no yus twb tua los yeej tau thiab. Hauv tab laj no mas yog koj kov cov uas zoo li tus kuv qhia nej no yog uas Euro thiab USD no, tus no mas noj heev kawg 200 point xwb, 200 300 point, yog zoo nkauj mas noj 300 point, no 400 point xwb. Tsis txhob noj ntau dua no rau qhov nws noj kom txaus siab xwb no hais ncaj. Ces yog koj teg tus no nws nqes tuaj teg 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 qhov no ces koj mam li, thaum twg nws poob kiag tus no tas mas MACD no twb ua ib theej liab liab thiab, ua ib theej liab liab thiab ces qhov no piv tam nqes thiab ces yus cia li sell tus no xwb, sell tus no xwb ces nws nqes me ntsis tau. Zoo li qhov no, no teg, teg xwb xav nce kiag saum no mas nws mus tsis tau siab na, mus tsis tau siab lawm. Tas mas nws poob teg tus liab liab ces nws poob tus no nws nce tuaj yoj koj mam sell. Kuv mas kuv trade li no, thaum twg teg poob kiag tus no ntsuab xiab no mas liab ploog tuaj no, mas tus no mas pauv kiag tus tshiab mas kuv sell kiag ib order, ib order rau qhov no. Kuv sell kiag order rau qhov no lawm mas nws nce kiag tuaj saum toj li 40 50 point no mas yus sell kiag ib order ntxiv thiab no, sell kiag ib order ntxiv thiab. Ces stop loss ces yus taaj rau saum no, siab yog qhov high saum no me aiv xwb. Txoj stop loss na, taaj rub rau saum toj no, siab dua tus no me me aiv xwb. Ces nws nce nce saum toj yus sell ib order rau saum no thiab xwb, mas koj tsum trade tsis dhau peb order na. Peb order mas piv txwv tias koj muaj 100 dollar nyob hauv xwb na, mas koj trade 0.01 tsis dhau peb order os, mas koj thiaj tsis poob nyiaj ntau na. Yog piv txwv nws tsis nqes na yom, es nws nce tuaj mus tsoo koj cov stop loss saud los, koj thiaj tsis poob nyiaj ntau, koj thiaj yuav nrhiav muab cov nyiaj khaws cia tau mus trade rau lwm lub sij hawm no na. Tiam sis mas yog nws zoo nkauj li no mas tsis tshua poob yooj yim na. Cov theej MACD tseem nyob hauv qab no thiab, stop nce tuaj siab thiab, zigzag tseem nce qhov rau saum no thiab yam no na. Mas cov no mas zoo no, thaum twg zigzag nce zoo no, thaum twg zigzag tsis tau nce mas nws tsis tau tham high mas zigzag tsis tau nce yooj yim os. Nws zigzag nce mas nws piv txwv nws tham high lawm no na, ces nws yuav nqes no na. Ces thaum ub mas kuv kov kov mas thaum zigzag nce kuv twb sell os, tiam sis mas Yus muab maj tej zaum nws nce tiam sis mas nws yeej nce yeej nce yeej nce ces xwb yeej tsis plhus ub thiab na. Ces li no ces nws xiam dhau na, ces yus tsum tos nws confirm ib tug liab liab tso na. Ces yog koj tos nws confirm ib tug liab liab ces tus txuas ntxiv mus ces yeej tsum nqes xwb. Li 70 80% ces yeej nqes na, 70 80% yeej nqes. Ces koj nqes ces koj kuj tuav, yog koj muaj nyiaj ntau thiab koj siab tawv ces koj kuj tuav kom ua txoj uas stop tshav teem no nws mus tsoo 20 hauv no mam tua kuj tau. Pes tsoo 20, nws nqes mus tsoo 20 es koj mam tua kuj tau. Tej zaum mas nws nqes tsoo 20 hauv no, txoj no twb poob tob puag hauv ub no, cov no twb poob puag hauv ub no. Li no mas vim kuv qhov kuv kov no mas yog ib yam no xwb. Nej ntsia, kuv tso nej saib tias nej ntsia mas cov laj qha ntawm no trend nqes mas nws nce heev kawg tuaj tsoo cov no xwb, tuaj tsoo peb txoj ntawm no thiab txoj ntsuab no xwb rov qab nqes lawm. Nws nce tuaj tsoo rov qab nqes, yog nws tsoo tshav no mas nws yuav mus tsoo ob txoj saum no. Mus tsoo ob txoj saum no mas, thaum mus tsoo ob txoj saum no mas nej mus saib cov time frame 4 xuab moos na, 4 xuab moos mas nws nce tshav 1 xuab moos os, mas nws yuav mus tsoo txoj 4 xuab moos na. Yog nws tsoo ib yam no mas nws tsoo txoj 4 xuab moos os. Tso nej saib puas yog 4 xuab moos, nej saib qhov no, saib qhov no puas yog 4 xuab moos na, saib 4 xuab moos na. Nej ntsia, nce tuaj tsoo 4 xuab moos tiag. Tshav 4 xuab moos pas me tshav tsis tau raug rub los poob qhov no ces yus sell order rau qhov no thiab xwb. Thaum twg nws nce tuaj hais ncaj, thaum twg nws nce tuaj tshav 1 xuab moos na, nws nce tuaj tshav 1 xuab moos li no ces nws yuav mus test 4 xuab moos na. Nws yuav mus, txoj laj qha yuav pes test txoj ntsuab 4 xuab moos na, tab sis mus test ob txoj no na. Nws nce tuaj tshav no na, 4 xuab moos, nws nce tuaj, thaum twg nws nce tshav 4 xuab moos nws yuav mus test ib hnub na. Tiam sis mas thaum nej ntsia, 4 xuab moos mas yog yuav 4 xuab moos tau nyiaj ntau heev os. Nej ntsia thaum no nws nce tuaj teb qhov no na, tso nej saib, nws nce tuaj teb txog qhov no nws raug 4 xuab moos raug tus no kom teb ncaj ploog qhov no na, ces nej sell ib order rau qhov no, kom 4 xuab moos, sell ib order rau qhov no kiag os. Thaum tus liab no tag nrho na, nws tsum ntev dua tus pem no na. Yus saib mas tsum ntev dua, tso nej saib kom nkag siab zoo. Tus liab no tsum ntev dua tus ntsuab na, ntev dua tshav puag hauv, ces pauv kiag xuab moos tshiab ces nej sell ib order rau qhov no thiab. Ces nws nce tuaj ces sell ib order, tiam sis nws tsis nqes, nws tseem nce tuaj mus, nej taaj coj stop loss rau saum no xwb os. Nws tshaj qhov saum no, tso saum toj no kiag kuj tau, tsis taaj rau ob txoj no kuj tau, saum ob txoj saum no lawm. Ces nws nce tuaj pais ces nws tsis tshua lam mus tsoo saum no yooj yim na. Nce tuaj pais ces nws poob xwb. Cov no nws nce tsis tau rau sab saud thiab, nej mus saib ib hnub na, ib hnub ntawm cov no na, saib ib hnub qhov no nyob qhov twg os. Ib hnub ces nyob qhov no xwb na, nws qhuav nce tuaj tsoo peb txoj no, txoj thib ib no xwb na, ces nws rov qab poob lawm na. Yog 4 xuab moos, peb saib 4 xuab moos ces, 4 xuab moos ces, 4 xuab moos yus luag tsoo ob txoj saum no, ces rov qab poob los mus ces poob voog voog hauv. Tiam sis mas nej yuav tsum ntsia kuv hais os, zigzag no, txoj zigzag no tsum mus taw saum no thiab, thiab txoj uas stop no tsum mus overbought, overbought saum ub na, oversold saum ub, tsis overbought, oversold saum ub, pais nce siab tshaj 80 lawm saum mus txog 100 lawm, thiab cov MACD tseem nyob hauv qab, nkeej qhaiv na yom. Qhov yus trade, yuav trade order na, yuav qheb order mas nej yuav tsum saib hais tias ib na, ib mas MACD tsum nyob hauv qab, ob mas cov theej thias laj qha yuav tsum tuaj nyob rau cov peb txoj kab ntawm no na, lossis nyob hauv plawv ntawm qhov no thiab qhov no, lossis tsoo saum no na, lossis tshav li no. Tshav li no mas tsis tshua zoo yuav os, yog tshav li no mas tsis tshua zoo yuav na, qhov tshav no thiab tshav no. Yog tuaj tsoo qhov no nws raug rub los liab li no, ces sell order xwb, sell order. MACD yus nyob siab saum no thiab sell order thiab. Li qhov no mas yog nej mus tsum mus saib ib hnub, saib ib hnub nws puas nyob li cas os mas thiaj zoo yuav. Nws 4 xuab moos li no mas mus saib ib hnub os. Saib qhov no peb saib ib hnub zoo cas na, npam txoj no lwv yog. Peb saib ib hnub seb nws nyob zoo cas. Ib hnub nws nyuam qhuav nyob nce tuaj theb txoj ntsuab ntsuab no xwb na, nws tsis tau nce saud na. Nce tuaj theb txoj ntsuab xwb ces yus tseem sell order tau thiab, yus tseem trade nqe ne ntsia. Trade nqe mas tsis txhob buy lawm, buy mas txom nyem os. Ces zoo li no na, ces yog nws nqe, nej ntsia nws nqe nyob qab tom no, yeej nqe yeej nqe yeej nqe, tej zaum nws nce tej no tuaj mas li lawv hais tias nws dag cov tib neeg nyuam qhuav kov tshiab yom. Thaum nce tej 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 tuaj no mas nws dag tias kom tib neeg yuav nce os, tiam sis mas yuav nce, kuj yuav nce kiag nres kiag os, ces nws nqe txuas ntxiv mus lawm thiab. Ces yuav tsum follow trend lossis yuav raws trend nce trend nqe xwb. Zoo li no nej ntsia MACD tseem nyob hauv qab no mas nws tsis tau nce yooj yim li. Ib hnub tej no, MACD nyob hauv qab no mas tsis nce li. Nws lam nce coj me me aiv poob dua, nce coj me aiv poob dua xwb. Tej qhov tuaj zoo no ces lawv hu tias nws ua hidden no yom, nws ua yog qhov no na. Nej puas paub cov hidden classic divergence thiab hidden divergence no na? Piv txwv tias qhov no, qhov no twb siab dua qhov ntawm no tiag, tiam sis mas tus indicator hauv no na, qhov no ces los ncaj ces yog qhov no yom, nyob puag hauv no. Qhov no twb qis qis cas tus indicator no nws ho tuaj siab siab tus no. Ces qhov no yog nws ua li no los li no na, qhov no siab dua tiam sis mas cas qhov no ho qis, qhov no qis dua tiam sis mas qhov no siab siab. Lawv hu tias hidden divergence no, hidden divergence no ces piv txwv tias nws yuav nqe thiab li no na. Ho yog tias nws pheej zoo li no nej ntsia, qhov no qis dua tiam sis qhov no siab siab. Qhov classic divergence mas zoo no, ntsia qhov no, qhov no, qhov no thiab qhov no yom, qhov no thiab qhov no thiab qhov no, qhov no qis dua, qhov no qis dua thiab tiam sis mas cas lub pov roob no nyob siab saum toj. Qhov no thiab qhov no, qhov no ces ncaj los ces yog qhov no, qhov no siab dua saud tiam sis cas qhov no qis puag hauv, qhov no qis dua hauv, qhov no siab siab puag saud. Yog classic divergence no ces nws yuav nce los mus, ces nce los pem theb peb txoj thiab yuav los theb ob txoj no. Tiam sis mas cov no mas kuv tsis xav kom sawv daws kov li no, li no poob nyiaj, kuv twb kov los lawm poob nyiaj os. Mas yus kov ces kov raws trend li hidden tus no thiab, li no thiab, kuv ua zigzag ntawm no thiab, sto tuaj siab siab saum no thiab, MACD no nyob hauv qab. Tej no mas yus tsum paub cov no, mas nws nce tuaj mas nws kawg tuaj tsoo li no nej ntsia. Nws nce tuaj, nws txog qhov no thiab qhov no hauv lub nrab thiab, tuaj tsoo nqes, tsoo no, tsoo li no nqes, thiab tsoo nqes tsoo nqes tsoo nqes li no. Ho yog tias nws nce tuaj tshab yom, nws nce tuaj tshab mas nws mus tsoo saum no, mus tsoo ob txoj saum no na, tsoo saum no ces nqes, mus tsoo saum no ces nqes xwb no. Yog trend nqes mas zoo no, mus tsoo saum no ces nqes, mus tsoo saum no ces mus tsis taus ces nqes. Ces nws rov qab los nqes li qub pem tsoo peb txoj no nqes, ces twb pem tsoo peb txoj no tshab ces mus tsoo saum no. Yog trend nqes zoo li no thiab. No 4 xuab moos ib hnub ces cov no cov MACD tseem nyob hauv qab na. Nej ntsia qhov no, li qhov no nej saib, li cov nws nce nce tuaj tsoo saum no na, kuv ua cov no rau peb saib os. Cov no nws nce tuaj tsoo tsoo siab tiam sis mas nej mus saib ib hnub na, ib hnub ces MACD tseem nyob hauv qab ces piv txwv tau tias nws tseem yog trend nqes na. Nws ib hnub ces nws qhuav nce tuaj tsoo peb txoj no peb txoj no nqes xwb no. Nej ntsia tsoo ces sto nyob siab siab yom. Nws zoo ib yam kiag es koj kov ua cov time frame me thiab xwb mas tiam sis mas yog kaw ib hnub nws ntev mam li tau thiab xwb. Nej ntsia, nej ntsia, nws nce tuaj nws yog trend nqes na, MACD nyob hauv qab yog trend nce na, nws tseem yog trend qab ib hnub, cov qab ib hnub los nws twb yog trend nqes na, MACD nyob hauv na. Ces nws nce tuaj ces sto tuaj siab lauj, sto tuaj siab qhov no lauj, tuaj siab. Ces cov no tseem nyob hauv ces yus coj xib xeb no nce thiaj li nce pem no, puas pauv los mus txog tom no xwb os. Tom hauv tom no nws nce siab dua na yom. Ces nws nce ces yus sell order xwb, zoo li qub xwb. Nce tuaj ces xav tau siab siab ib yam qhov no saum no xiab xiab no yus sell order xwb. Qhov no nce tsoo na sell, tua ib tug liab no los tshav tus ntsuab no hauv qab no ces yus sell order xwb, ces tau nyiaj ntawm tus no tau ntau. Cov MACD cov nyob hauv qab, nce tuaj saum no ces MACD cov nyob hauv qab, xav tau tuaj siab tham overbought ces yus sell order xwb. Ces nws poob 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 li no, kiag nws lam nce tus ntsuab tiam sis rov qab nqes. Mas yus cov tsis paub, kuv qhov kom kuv tsis paub mas, yus tsis paub trend nce trend nqes, up trend down trend yus tsis paub ces yus thiaj li poob poob nyiaj rau qhov no. Ces siv txias txias os, piv txwv tias yog tias kuv qhia ib qho rau nej kov, hais tias kov li cas na, kuv mas kuv kov li no thiab. Piv txwv tias nws nce tuaj tsoo qhov no, tsoo qhov no, es kuv sell order rau qhov no na, es sell 0.01 rau qhov no lawm, es nws tsis nqes na, nws rov qab nce tuaj qhov no, nce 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 tuaj ces yus mus saib 4 xuab moos xwb na qhov no na. Piv txwv kuv sell ib order rau qhov no na, es nws tsis nqes, nws tseem nce tuaj mus ces kuv saib 4 xuab moos. Ces piv txwv 4 xuab moos nws yuav mus tsoo hauv no, kuv sell rau hauv no na, sell order rau hauv no. Kov qhov sell order tiag, qhov no thiaj li, kuv sell order rau hauv no, tiam sis mas nws tsis nqes na, ces nws tseem nce na. Ces peb mus saib 4 xuab moos nws nce, piv txwv tias nws tsoo 1 xuab moos nws tsis nqes, nws yuav mus tsoo 4 xuab moos os, nws nce nce mus tsoo 4 xuab moos ces kuv order tsis tau tua na, tsis tau tua na, nce kuv order tuaj saum no ces yog 400 tawm point na, yog 0.01 na, ces nws ua nyuam qhuav tim lub 4 dollar, 4 dollar xwb na. Ces thaum nce tuaj tsoo tsob saum no yus sell ib order rau saum no thiab na, ces nws nce saum toj, saum toj saum no li 200 tawm point ces yus sell ib order saum no thiab. Tab sis thaum nws nce kiag txoj xwb xeb nce 4 xuab moos no na, es cov theej MACD tseem nyob siab saum no na, ces yus sell ib order loj zog rau saum no, order loj zog li 0.03, 0.01 ob peb order rau saum no na. Ces nws poob los mus no ces nws poob los txog order thib ib koj mam tua los tau, ho tsis no, nws poob los mus hauv no, nws poob los txog ib nrab no xwb koj twb tau nyiaj ces yus tua los tau na. Kuv kov li no yom. Ho yog ib tug tuav ntev noj ntau point los yog siab txog kuj tuav, siab tsis txog kuj noj li kuv hais xwb. Plaub tsib puas, yog piv txwv koj nws nce tuaj txog saum no, yog qhov no txog qhov no yog 600 tawm point xwb na. Ces yog koj 0.05 rau saum no ces nws nqes txog qhov no ces 300 tawm point kuj tau 100 point 5 dollar, 300 point 15 dollar yom, 15 dollar ces koj tus qhov no, tus qhov no nyuam qhuav poob 3 dollar ces koj tau 12 dollar ces tua order xwb. Trade li no tsis tshua poob, nej tsum ntsia li kuv hais na. Vib thi kas khauj order mas zoo li no, qhov zoo nkauj kiag kuv tso qhov zoo nkauj kiag peb saib na. Khauj order yuav tsum khauj li cas na. Ua li qhov no na, ua li qhov no na. Qhov no mas kuv ua kom zoo nkauj rau peb saib. Ua li qhov no ces yog kuv ua cov time frame loj zog xwb yom. Time frame loj zog. Kuv yeej muaj template na. Kuv yeej muaj template, kuv tso kuv template. Kuv ua cov zoo nkauj peb saib. Ua qhov zoo nkauj rau peb saib. Khauj order sell khauj li cas? Khauj order sell. Zoo li qhov no, zoo li qhov no na, khauj order ces zoo li qhov no, nej ntsia na. Thaum twg txoj no time low, qhov no time high na. Ib yam no na, ib yam no. Thaum twg tus no poob los li no na, yog qhov no nej ntsia, MACD nyob hauv qab na, MACD nyob hauv qab, xav tau siab dua 80, thiab txoj xwb xeb no nce saum no, thiab nws tsoo peb txoj no heev kawg tsoo txoj daj, heev kawg tsoo txoj daj. Yog nws tsoo txoj daj ces nws poob ib tug liab liab no los mus no ces nws yuav nqes los, yuav nqes los na. Ho nws tsoo tshab txoj daj saum no, nws nce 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 nws tsoo, nws tsoo no. Tiam sis qhov zoo nkauj peb yuav ces yuav li no na. Nws tsoo txoj ntawm no, xav tau tshaj 80, tsis tshaj 80 thiab tsis tshaj 80 zoo li tej no los yuav tau thiab os. Li qhov no thiab qhov no na, Tiam sis mas yus tshaj 80 mas zoo nkauj, yuav zoo nkauj yuav tsis tshua poob na. Ces qhov no tshaj 80, txoj system nce saum no, ho MACD tseem nyob hauv qab na, tseem nyob hauv xum na. Ces yus sell order na. Kuv mas tej zaum nws nce tuaj teb tus ntsuab no tsoo kiag saum no kuv twb sell ib order rau saum no, 0.01 rau saum no kiag na. Ces yog nws poob los qhov no ces yus twb tau nyiaj ntawm 5 dollar lawm na. Ces nws teb tuaj tsoo ntawd kuv twb sell ib order lawm. Ces nws poob li koj mam sell order xwb, sell order rau ntawm no, ces nqes rau no yus tau nyiaj lawm. Qhov no yog yuav sell order na. Zoo li no, zoo li qhov ntawd, qhov no zoo nkauj, zoo li cov no mas tsis paub tias thaum ntawd txoj system xim paj yeeb no nws puas nce na, tiam sis mas nej ntsia nws zoo no, cov no nws nce tuaj na yom, tej tuaj saum no, cov no nce siab siab saum no ces koj sell order yeej tau, poob tus liab no koj sell order yeej tau. Zoo li qhov no, tuaj no poob tus liab koj sell order yeej tau. Tsis paub thaum ntawd system zoo li cas yom. Ho zoo nkauj mas zoo li qhov no zoo nkauj, qhov no zoo nkauj na. Ho trend nce los zoo ib yam, peb mus saib trend nce na, kuv tso trend nce peb saib os. Trend nce qhov no mas yuav trend nqes yom, yuav trend nqes mas tsum zoo li no, qhov no na. Ho trend nce mas, trend nce mas peb mus saib trend nce os. Trend nce los yuav zoo ib yam nkaus na. Trend nce nce ib yam no. Trend nce nej ntsia, trend nce mas haj yam sab haj yam nkag siab os. Nej nws nce teb nws los tshab yam no ces nws los test ob txoj hauv no, ces los mus tsis dhau tsis dhau tsis dhau ces rov qab nce. Thaum nws nqes los saum no los txog hauv no mas nej saib txoj xov tooj no qe qe hauv no, ces thaum nws nqes los no cov no tshab hauv no yus tsis tshua xav yuav nce thiab. Nws tsum nce tuaj rov qab nyob tshaj yam tus ntsuab teb rau plaws qhov no ces yus yuav buy qhov no tau mas. Nws tshab kiag cov no saum saum no ces piv txwv yuav rov qab pib nce. Ho yuav cov trend nce zoo nkauj zoo li qhov no mas, teb nws tshab tuaj mus no mas thaum nws tshab tuaj mus yus tsis tshua yuav, koj tos kom nws poob rov qab los test hauv no na, test hauv no, txoj xov tooj no nws poob los qes, poob los qes thiab cov MACD ces nyob saum xum saum toj no, yus buy order, buy order ib puag ncig ntawm no. Qhov no mas tsis zoo nkauj heev na, tso ib qho zoo nkauj. Tej no yeej zoo nkauj mas yog nej txawj yuav ces yeej yuav tau nyiaj kawg thiab. Yeej no na, nej paub ces nej yuav tau nyiaj kawg thiab, tiam sis mas yog nej tsis tau paub mas yuav qhov zoo nkauj mas twb tsis poob nyiaj na. Xav qhia qhov zoo nkauj sawv daws yuav twb tsis poob nyiaj. Zoo li qhov no na, nws poob tej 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 tej, nws nce, nws poob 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 los txog qhov no nws teg tus no tuaj ces nej ntsia, thaum no nej ntsia, xov tooj kuj poob los qes tsis qes heev thiab, yog qhov tom no mas qes heev na, thaum no tej zaum system twb los hauv no thiab MACD nyob siab saud na, ces yus buy order xwb. Thiab peb plaub txoj no ces nyob siab tshaj ob txoj no twb yog trend nce os. Peb mus saib li kub, nej ntsia kub mas tej qhov no zoo nkauj. Saib trend nce, kub li trend nce, kub li trend nce. Saib trend nce thaum nws nce tuaj mus, nce zoo ib yam nkaus txhua txhua tus uas hauv no zoo ib yam nkaus. Nej ntsia trend nce, nce teg nws system los no, xov tooj nyob qis qis hauv no, thiab cov MACD tseem nyob nce xum thiab, mus saib ib hnub tseem nyob siab tshaj xum na, ces buy order na. Zoo ib yam nkaus, trend nce haj yam saib yooj yim trend nce. Nej ntsia, nce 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 tuaj ces nws poob los test ntawm no ces yus buy order ces nce, nws poob los test buy order ces nce xwb. Thaum twg nws poob nqes no, nqes no, nqes no, cov MACD nyob qis tshaj xum no mas txhob maj yuav, ntsia mus thiab seb nws yuav nqes li cas. Txhob maj maj, nws poob nqes qis hauv no mas nws tau nce yooj yim os. Mas yog tias nws poob, nws lam poob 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 los mus li tej no na, poob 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 los pais sis mas tam no nws qis xum no coj maj, tsum tau nws nce tshab tuaj saum no mas yus mam yuav buy li xwb os. Thaum twg nyob ze ze toj no mas nws sideways os, sideways na. Nws tej qho zoo nkauj, tso tej qho zoo nkauj rau nej saib, trend nce, uptrend nws zoo li cas. Zoo li tej no na, ib qho no nws nqes los, nqes los qhov no mas cov theej MACD tseem siab siab puag saum no mas nws yuav nce yooj yim os. Nce qhov zoo nkauj ces qhov no kiag mas yus uptrend na. Nce qhov no, nws nce nws nqes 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 los ces stop nqes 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 los txog hauv xum, txog hauv 20 no. Tiam sis mas cov MACD no nws tseem nyob siab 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 puag saum no mas yog nej mus saib kaw ib hnub es cov MACD tseem nyob siab dua xum thiab na, es nws los tsoo qhov no na, mas nej tos xav nca tsoo sis nce ib tug no mas nej mam buy order na, ces nws nce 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 puag saum, yuav li no. Zigzag tawm qhov no thiab nws tsoo rau peb txoj ntawm no xwb, thiab stop sab tim no nyob tam nqes dua 20 thiab, MACD nyob siab dua xum, nej ntsia no ces yuav buy order ces tau nyiaj xwb. Li kuv hais rau nej os, tsis txhob maj yuav order loj loj, thawj order yus qheb na, thawj order mas tsum yuav order me me ua ntej xwb na, me me ua ntej xwb os. Ho yog tias nej yuav kiag tus me me nws ci, piv txwv tias nws nqes los qhov no na, es nws tua kiag tus ntsuab no nej yuav 0.01 xwb lauj, ib yam no, nws ci nce teg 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 saud los au 0.01 xwb, es mam mus tos lwm tus na. Ho tsis no los mam li tos lwm lub sij hawm lwm tus yus yuav ntawd mas yeej tsis poob nyiaj. Nej ntsia, thaum nws nqes nws nqes ib yam thiab, nqes los ces los tsoo saum no, ces nqes tsoo nqes tsoo nqes tsoo nqes tsoo nqes tsoo nqes hauv, ib yam no. Ho thaum nce los kuj tsoo nce tsoo nce tsoo nce xwb, tiam sis mas yus saib stop qe qe ib yam no thiab cov no tseem nyob siab ces nws tseem tsoo los yus buy order nce nce. Thaum nqes ces nws nyob qe hauv no ces yus yuav ua qhav sell os. Thaum nws poob qe dua no ces koj qhav sell lawm, thiab nws poob los no koj kov kov koj keej ces koj sell tej no leej tau mas, sell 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 leej tau. Ces kuv kov ib yam no, yog no mas kov li no tsis tshua poob nyiaj na. Ho kuv qhia ib qho tswv yim rau nej sawv daws saib na, ib qho tswv yim kuv siv thiab. Qhov no mas yog kuv lub tswv yim trade nrhiav noj li os qhov no. Tiam sis mas kuv yuav qhia lub tswv yim rau nej sawv daws saib thiab tias kuv muaj ib qho tswv yim li cas thiab. Kuv tsis siv cov ntawm no li os, kuv tsis siv cov no li os. Qhov no mas kuv xav kuv puas save template thiab. Save template thiab tias nej pom txoj dawb dawb no ces yog moving index 36, 36 ne zoo li MACD xwb. Thiab kuv tso ib txoj stop rau sub, kuv tso ib txoj stop rau sub. Qhov no kuv tso ib txoj stop tshab tim rau li xwb. Txoj no 36 txoj zigzag 12 thiab ib txoj stop, 36 yog MACD xwb. Stop 833, stop 833 li no. Stop nce tuaj siab ces cov no tuaj tsoo qhov no, tuaj tsoo qhov no ces nqes xwb, nqes qes ces nce tuaj swing thiab rov qab tuaj tsoo ces nqes xwb. Piv txwv tias yog nws nce tshab yom, nce tshab, li kuv hais nej no na, yog nws nce tshab, zoo ib yam kuv hais na, yog nce tshab no ces nws yuav mus test txoj 4 xuab moos xwb mas, txoj moving index 36 no 4 xuab moos, saib qhov no test 4 xuab moos na, qhov no 4 xuab moos, 4 xuab moos, qhia saib ib hnub. Qhov no na nws nce tuaj tshab qhov no na, qhov no nws nce tuaj tshab saud na, nws nce tuaj tshab puag saud na, tshab puag saum no na, ces ob qho no ntshe twb yog 4 xuab moos xwb. Nws nce tuaj tshab 4 xuab moos thiab, saib nws nce mus test ib hnub ne, nws nce mus tsoo ib hnub thiab xwb na, plaub txoj no ob txoj no na, yog nws nce mus tsoo ib hnub thiab xwb na. Mas yog tias koj trade li kuv hais mas tsis poob nyiaj os, vim tias tso sawv daws saib yog twg, tsoo twg ne. Yog tias koj tag qhov no koj yuav sell order qhov no lawm na, koj yuav sell order rau qhov no na, sell order qhov no na es nws tseem nce na, nws tseem nce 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 ces koj mus saib 4 xuab moos, saib 4 xuab moos, saib 4 xuab moos ces nws tseem nce thiab, tseem nce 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 puag saum ub thiab ces koj mus saib ib hnub na, mus saib ib hnub mas nws nyuam qhuav nce tuaj tsoo ib hnub xwb os. Nws nce tuaj tsoo ib hnub ces koj sell order thiab xwb. Thaum nws tsoo ib hnub, tshaib ib hnub saum toj ces nws tsis mus ntxiv na. Ib hnub, nws tsoo ib hnub nws tsis mus ntxiv, nws mus tsis dhau, txog ib hnub rov qab poob na ces sell order thiab xwb. Sell order yuav poob puag hauv no xwb. Mas nws yuav mus tsoo, cov no yog nws mus na, nws mus tshab, nws yog trend nqe, nws yog trend nqe tiag, nws mus tshab 1 xuab moos lawm, qhov no mas time frame 1 xuab moos, nws mus tshab 1 xuab moos lawm, ces nws yuav mus tsoo 4 xuab moos na. Nws yuav nce tuaj tsoo 4 xuab moos li tej no, nce tuaj tsoo 4 xuab moos, ces nws tshab 4 xuab moos nce mus li no lauj, yuav mus tsoo ib hnub na, yuav mus tsoo txog ib hnub li no ces rov qab nqes dua xwb. Li no, yog week, kab week ces kuj zoo ib yam thiab xwb, zoo ib yam cov time frame me me xwb. Li no, kov forex, ces no yeej nrhiav nyiaj nrhiav noj tau hauv tab laj forex no lawm. Nej yog hais tias nej leej twg yuav saib no kuv mam li los faib signal rau hauv kuv page rau hauv rau peb sawv daws trade na. Thiab kuv trade kuv mam li qheb order, kuv mam qhia nej, kuv mam tso nej los ua, nej los hauv kuv tus Facebook na, nej los kod like hauv tus Facebook na. Nej los kuv tus Facebook no na. Nej los kuv tus Facebook no kuv yuav share cov kuv trade rau tus Facebook no na. Piv txwv tias kuv ua Facebook no, kuv los share, kuv yuav share ib yam cov kuv share hauv no na. Kuv faib cov signal no na. Tiam sis nej tsum trade management na, money management na. Kuv faib signal tias yuav yuav buy yuav yuav sell ib yam no na, mas kuv faib ib yam no, kuv faib kiag tau faib, nej ntsia qhov kuv faib signal no, nej ntsia, nej pom kuv qheb kuv cov order li cas, nej ntsia. Nce tuaj tsoo teg li zoo li no, kuv tsis tso stop thiab, kuv muab kaw rau hauv no na, muab stop thiab muab MACD kaw rau hauv no na, ces kuv tso qhov no xwb na. Nej ntsia, nws nce tuaj nws nqes los dua yom, nws qab nce tuaj tsoo txoj ntsuab no na, tsoo txoj ntsuab no ces kuv twb sell kuv cov order, thaum tus no kuv sell order, nce nce kuv sell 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 order puag saum no, ces nws poob los xwb. Qhov no kuv tsis tau tso nws poob los rau sawv daws saib na, tiam sis mas kuv sell order zoo no, xwb xeeb nce ces sell ib yam no. Kuv saib ib daig, qhov no kuv tso tus stop ne, nws nce teb ces tus xwb xeeb no mus taw saum no thiab, ces nws nce tuaj tsoo txoj ntsuab no, ces kuv tus order ces kuv tus stop loss ces nyob ntawm txoj ntsuab xwb. Ces qhov no tuaj siab saum no ces nws ua hidden lawm na, ces kuv thiaj sell order rau qhov no. Kuv sell ntau qhov no, ces nws poob los pais ces yus profit ces tsum siab rau qhov no, qes rau qhov no thiab xwb. Yam no, nej ntsia, kuv qhia nej kuv trade li ntawd ces kuv muab cov moving average mus ntxiv xwb na. Nej ntsia, yog mus tsoo, pes tsoo, ces kuv twb faib signal, kuv twb qhia no, kuv twb tias sell GJ IJ, sell GJ, sell IJ los thiab sell IJ, nws twb dhia tuaj mus ib yam no ces kuv twb faib signal kom sell xwb. Qhov no kuv trade, kuv trade yog sell GJ na. Nce tuaj pais, nce tuaj pais kuv sell, nej ntsia, teb qhov no tas nce tuaj pais qhov no mas, no mas yog 1 xuab moos na, tiam sis 4 xuab moos ces yog trend nqes na. Ces kuv thiaj sell, nws mus tsoo 4 xuab moos na ces kuv sell kuj nws poob los no, poob los no ces kuv cov order no npuas 5 dollar, 5.26 dollar. muaj hauv muaj 100 dollar kuv xav ntau nws npuam tsev 20 dollar. No tus phom nyiaj tsawg tsawg li. Ib yam li ntawd. Ok, ces kuv mam share kuv video rau sawv daws saib, peb mam sib ntsib dua. Yog leej twg tsis nkag siab los kuj comment los peb sib tham, es peb mam sib ntsib rau lwm daim video. Es kuv qhov trade ntawm no ces yog kuv yeej siv li no, es twg xav siv no raws kuv tsis nkag siab los comment tuaj hauv peb, kuv qhov Facebook hauv peb mam sib tham hauv na.